Leadership, alangli ta rat atum abang sote before. Lapen ako adothu nelitum non nangchetong thu. KSA keklem abang pu alangli ke Dolamara branch pen, alangli ke KSA ex president lo, alangli Anderson Teron. Lapen alangli pachini abang ke. Nanglitum sitame anto te nelitum aphan hirjume nangpidun tha, lapen jakong hera nangpidun tha, nelitum than nangrap muve, non ako ke, kopi pulo ma pulote nelitum along tangka maha ave, athema nelitum ke ruling party atum also, la nelitum tangka maha do-o, nanglitum aphan nangpi pajirji aphan ta do, ko ave, aphan kalidetlo, nelitum kalidetlo, sitame ning thelo, nelitum nangpajir muve sitame, nanglitum turai jilang ale election an tame, non MP election nanglepo, pen town committee election nanglepo, laso thelo ke MLA nanglepo, laso election along sitame, nanglitum kengkam isi ta, aphi chiru ire si, anto se aphrang, nanglitum kengkam nangchok ko si, nelitum ning kepon nelitum se hum. Lasi, nang Duarbagori arat aphan, nelitum thang pajir muve, kedamtang election ahut nelitum campaign kevang ahut sitame, lasi, nanglitum alongsi jakong herang lo, nelitum aphan, je jakong nangpili nangpipe sitame, non la nelitum kechesong bo, la Sixth Schedule kepangtangji, lapen ke hei longri aphan, ahoi adui pen nelitum chenglok kechelangji aphan, lapen non sar servan kep sitame kepachunji aphan sitame nelitum cherap chitudun bomlo, lasi kevang alam sitame nelitum ke nanglitum rat along kedo. Thik sonta lasi nanglitum sitame, rat atum sitame nelitum along nangdodun tu, nelitum ahirjume ke lan melo, nanglitum aphan, thang le nangpi muve sitame, nelitum ke sitame nangtum aphan nangchimatha do. Lasi sonta thak si nangtum aphan nangchimatha pon bom tu, lasi pini, Duarbagori arat, APHLC aphan kekroi arat an aphan sitame, nelitum la-an si nangtum aphan choningri thekchotlo, lasi kechokche kelele nelitum election campaign ahut keningje, keklem kedam sitame nanglitum nangpakengdunpo pusi non kevang kelang election an ke nangtum si nangcherap nangchitodunpo, ba kechok kele, ke kelele an sitame nanglitum nangpakengdunpo pusi nelitum ning thekpo. Lasi neli lamthe ke, lamthe pini Duarbagori arat aphan choro thekchotlo, lasi manangtum non election nelitum pen hai pusi nelitum ning oi-e, athema Duarbagori arat atum vote nangkejokje kali, nangjok, nelitum chini, sitame ladak ruling party atum si proxy vote pen kechepahai, aron re pen, alangtum si